pluie me lisse, certaines femmes te courent après. Rien n'est bien lisse quand tu te hisses en haut de ma liste au cœur empourpré. Je suis ta perle quand tu fuis dans l'ivresse, le jouet de ta nuit, ton dernier recours avant d'étaler ton fiel. Sur ta pécheresse, on ne joue pas dans la même cour. Défilé de monstres qui, du doigt, me montrent après avoir espéré se soulager de sordides envies à mon encontre après qu'ils m'ont dévisagé. Et parmi eux, tu étais le meilleur, le moins pire de tous les amants. Je trouverai sans doute mieux ailleurs et de la tendresse abondamment. Que faire aujourd'hui pour toi, que suis-je? Je m'ennuie à rêver, me réveille aux aurores. Qui donc a ourdi ce complot qui me fige? Dans sa charité, le destin m'honore entre les algues et la marée montante. Arborer l'espoir, ainsi me consoler. Du vague à l'âme, conne et mécontente, et ce radeau qu'est ma vie rafistolée. Tu es une reine quand tu tiens les rênes. Certains hommes ont couru après, mais c'est à toi que je confie ma peine. Mon trésor et mes sentiments diaprés, et mes sentiments diaprés. Depuis elle, avant toi, 20 ans se sont écoulés. J'ai perdu pied, j'ai perdu ma bouée. Après quelques bières au fond d'un verre, j'ai coulé et me suis noyé. Et je me suis noyé. Voici une investigation de longue haleine, de nombreuses interrogations, beaucoup de peine. Brune aux yeux verts, 33 ans, 1m70, quelqu'un que je cherche et que j'ai connu jadis. Mon enquête se trouve entravée par les non-dits, manque de preuves et encore fausse piste. J'ai rebondi sur le mur, je rassemble les pièces du puzzle. Observation et filature, me voilà seul. Pour mener à bien cette mission impossible, j'ai recueilli des témoignages peu crédibles dans les bars qu'elle avait coutume de fréquenter. Son si doux visage a fini par me hanter. Je n'arrête pas de relire son journal intime, de compter les mois, les années. À quoi ça rime? Du rocher des dons jusqu'au pont Saint-Bénézé. Elle qui n'était pas issue d'une famille aisée marchait avec toute la grâce d'une princesse. On se prenait la main, se chamaillait sans cesse. Pourquoi? Ouais. Pourquoi est-elle disparue du jour au lendemain? Elle était comme une grande sœur. Je la cherche. Je la cherche. Je la cherche. Je la cherche. En vain. Après une longue journée indolore, sommeil des sentiments incolores, j'ai beau colorer, embellir ma vie, cherche encore l'arc-en-ciel après la pluie. Cette violente prise de conscience, lorsque les gens arrêtent de gesticuler, me renvoie aux raisons spirituelles de ma naissance, aux raisins cueillis, aux rameaux brûlés. Précieuse solitude, quand elle répare, oubliée trahison, petite déception, et ces projets joyeux que je prépare, loin de leurs esprits, hargneux, tortueux et brouillons. Mais, fidèle à moi-même, sans faire comme une anguille,
je reste droite. Sur mes talons aiguilles, je fixe l'horizon avec sincérité, je garde la raison sans hostilité. Je joue au solitaire pour recouvrir mon angoisse. Des instruments pervers se joignent à mon empathie. Quelques jouets par terre quand le kangourou croasse en me dirigeant vers mystérieux des jolis outils. Comme une camisole dans ma tête, à l'étroit, esselée, je ne traîne pourtant aucune casserole amoureuse, isolée. Une inquiétude à ébullition, l'anxiété qui déborde, funambule sur la corde, loin de moi, toute contrition. Après toute une nuit d'été éreintante, de rêverie et d'écriture incessante, j'ai remis du relief et encensé mon chéri, embaumé son fief, aussitôt se renchérit, profiter de son absence et de son indifférence, sauter sur l'occasion pour relativiser un peu tous les effets de son pieux. Abrasives intrusions, à chaleureuse effusion, délicieuse invasion, et me fait une infusion de son message vocal, de ses allusions, SMS et promesses, en pointant le couvercle d'un bocal de cornichon. Il faut dire que sa nouvelle conquête, elle a de gros nichons. Derrière mes habitudes se cachait une trappe. J'ai attrapé froid parce que la solitude, c'est vivre dans une grotte où l'on traque et m'attrape des fantômes du passé, des pensées du futur. Donnez-moi des notes, un accord, je trouverai les mots. Ouvrez donc portes et fenêtres, que ma poésie s'envole. Être d'émotion, sans rien dire, nous dire, juste écrire, puis attendre et apprendre à lire. Lire dans tes yeux ce roman, le récit de mon malheur, lire entre les lignes qui s'enfuient de leur œuvre, lire allongé dans un champ les secrets de la terre et du cœur des hommes, en faire la secrétaire, en faire